sóiyi riport loiyóre de asé onorár muúntu házir óiyum. Toi zibá néki gella 11 taríkor din añárar Ruáingga koumor izzotoré de asé nilam gorí félaiyé. Nizor fent félai, nizor gunzi félai, nizor lungi félaiyóre de asé lenda fuñdo óiyore Bangladecór mazé foran basaibólla kessú añárar Ruáinggar mujahéd ókkol Bangladecór mazé foran basaibólla dái aiccé. Toi íinor babote aññí gella 11 tarík óite aziya 2 din foijjonto hóbororé bicí tahakik goijjóm. Toi ar de asé ze manúic cúne néki endilla foran basaibólla Bangladec aiccé, onorá deikkó Bangladecór hókumote dóri félaiyé. Toi ítarar bútottu uggúa manúice sóiyi de asé more riport zanaiyé, sóon háiyoré, Allar hosóm háiyoré zanaiyé. Toi étolla ar aññí yó de asé hóbor iínoré tahakik goijjí, aró becá-becí maincóttu hóbor yíanor riport loiyí. Toi iín de asé hóbor ziín hoiyúm, iín de asé sóon goríle hoppara diya noforibóu mor Ruáingga zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoni yó nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, aññí de asé onorár muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutafek onorár muúntu fura Ruáingga koumoré zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Ruáingga zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá néki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutafek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM eriya, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onorá fúno. Toi 11 taríkor din zibá néki mukabela óiye, arekbar hoóidde, Islami Mahaz, Nobi Huson, ARA gurup, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Ruáingga zati báiyain, noó, Allar hosóm noó. Toi hondilla wakiya onorá fúno. RSO zibá néki dojjalor gurup zibá néki asé, munafekor gurup zibár nam néki RSO buli hoi Ruáingga zatir namor mazé solodde asé. Ibá foóila sátor mazé Bangladecór ékule dui zagar mazé boirók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi Iurópor ziín néki Ruáingga koumor lidar nize baze diyé dé hodún manúic asé, onorá deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwór, keñsa keñsa louwór bacuré endilla manúic ínottú na. Manúic ibá endilla zibá néki uggúa bóli, Bormar militeri hókumotor dalal boni aiyóre Ruáingga zatir hañsé de asé ehón zaga bozaga miting gorédde onorá fúnor, Sóling buli hoiyóre, Sóling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre éilla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoóidde. Íte endilla RSO zibá néki koumor katelor gurup zibá néki asé, koumoré mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumoré mari fúrai félaibolla zibá néki RSO boni hoiyóre, zibá néki orijinal RSO zibá néki accíl íba duniyaittú fúrai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá néki RSO aijja de asé boinné, e RSOr gurup íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husonoré dawot dil. Nobi Huson hoóde ARA zibá gurupor zimmadar zibá néki asé, manúiccúa bicí bála dilola manúic. Ekkán mein problem óiye dé ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoóde uwá hélom óile táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoóidde yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé RSOr fúañti juáin óibolla boiçókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé boiçókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así eçé thík así, tuáñra ziín hoó íin aññí ore fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boiçókore inkar goijjé, no za. Ebar boiçók boónor fore RSO ye hóbor diyé de ki, zibá Diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, Diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSO r kuttar dol zibá niki asé, ibáye hóbor di feçaiyé de. Hóde tuáñra dol dunúa Diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de ARA, endilla hóde ARSA zibá niki asé, ibáre yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boóiyore uggúa age mitin goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. Eén hoiyóre de asé, RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, ibáye hóbor di feçaiyé, hoçé Diyar mazé Nobi Sonor de Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé cámel asé. Toi ebar Islami Mahazor de Nobi Húsene ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hóde endilla endilla hotá, RSO ye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyore de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnoré dhahaiyé, endilla hóde tuáñraré yó dhahaiyé, tuáñra zimmadaror bútottu. Eén hoiyóre ARSA zibá asé, íbar hañsé yó hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoódde thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hóde tuáñra de asé age, tuáñra eçé táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, itará zodi zimmadar ókkol beggún aiccé de óite gile, baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, eén hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkáno noluwar, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, endilla hoóidde onoráre. Bicí farecani, bicí ocánti lager. Toi ebar ítara entezar gorér, Islami Mahazor de Nobi Húson gurúp, dunúa asé eçé, Diyar mazé ítara entezar gorér, halla RSO lla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore RSO r kessú de asé, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre de asé, gólibar fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibór fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dhaháttu ítara Mog bagiré aníyore Diya íbaré gíri diya aijjé, noa but loi loi. Mog bagiye sairó dhaháttu gíri táikke, ebar de asé zibá niki RSO r dol zibá asé, ítara de asé Sangmani góli úrustul guli solaiyé. Hoçé zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar de asé Nobi Húsonor gurúp Diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián foóra giyé goi de, RSO hóde íballá endilla kúla hála gorí melédde, milibólla, mitingot boibólla, ítarattú yián bicí báfa foittó, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile táa foré hoiddé, yián kiyólla hoiyé de. Bicí cáda dila manúic, ARA r Nobi Húson hóde íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoiddé soó. Yar age Nobi Húsonoré, Mondur uttore, Nemre Toum, Nemre Kiki mazé de asé, sóru saman loi aiyédde sular mazé, Allahu Akbar hoi hoiyóre de asé, Nobi Húsonoré de asé, RSO ye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Húsonoré e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Húsonoré de asé, óde de asé dóra dil. Hone RSO ye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar baforé kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíle yó dóra foré. Kiyá ítar baforé kuñúre háiye dé, kuñúre hóde íba dhéñi dóilla dé tálla bóli dhéñi dekíle uddúa manúic íbaye dóra. Yá íta asé Nobi Húson hóde íbattu yián mone raká foittó dé, RSO hóde íba bicí dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé dé, dawot kobul gorí íballa entezar gorídde, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Mor Nobi Húson óite Nobi Húsonor gurúfor báiyain, tuáñrattú bicí báfa foittó. Kiyólla tuáñrare yar age eén uggúa dúka diyé dé, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé dé, tuáñrattú íba foóra giyé goi. Kintu ARSA hóde íbattu no foóra. Toi ebar RSO ye fúañti aibór fúañti boithókot, sairó dhaháttu Mog bagiré noa but loi aníyore gíri diya gorá aijjé diyaré, baade RSO góliyore úrustul guli solai baade Nobi Húsonor gurúf ódde furaiya asé eçé, Islami Mahazor gurúf dunúa asé. Mariyóre RSO aiccé ítara kúla mela. Eddúror mazé mani already mani ready no de óibo. Toi endilla mazé mariyóre ítara zotto zaf diyé ekká ekká, baade de asé RSO ye Islami Mahazor gurúfor ódde, ARA Nobi Húsonor gurúfor zedún sóru saman accíl, iín sóke deikké de hotá, onorár muúntu de asé, zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñráre zanai didde. Sóru saman beggín nizor báiyoré nize mari. Ruáingga zati óde óde RSO hóde íba, Islami Mahaz hóde íba Ruáingga zati, ARA hoó de íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fathir de asé sóru samannin foóila sátor mazé age durustal mari baade samannin beggín no but loiyóre bóri tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman? Nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Islami Mahazor de ARA. Ítara duní zonor saman beggín loi cótor mazé noóite 1% ítarar hañsé tágil goi de eriya azomottú. Ar gín beggín loiyóre RSO zettó niyeli giyé goi, baade ebar sóge deikké de Mog bagire hoódde ebar tuáñra maro. Sairó dhákottú gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Islami Mahazor de Nobi Huson guruf, añára Ruáingga zatir guruf hóraf óileyó, kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nái de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagire lagai di sairó dhákottú mara baiyé. Uitarattú saman nái, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóriyóre liya giyé goi. To ítarattú e haddó saman accíl, íin loiyóre kessúye mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi noó hoddé gile, ze honikka sóbutor sáte hoiyé. Aññí de asé zeddúr tahakik gorá foré, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati báiyain. Aziya RSO edde Yurufor Ruáinggar lidare yar age ki goijjé monot asé né? ARSA ye honódin no forá. Zero point or mazé danar fektori banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror fektori banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagare e RSO r kuñuror dol íbaye, Ruáingga koumor de asé katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoó de íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián mone rakíba, honódin no foráiba. Íba Ruáingga koumor juan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 taríkor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálzap furai nizor fenot de nizor longi félai lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahed ókkol ARA edde Nobi Husonor guruf, ARA edde Islami Mahazor gurufor fuaindóre lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, corom Mog bagiye diyé de no. Iín de asé zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol íbaye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibálla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé íbare, íbar mazé no za. Kiyólla hoói fare de. RSO hoó de íba dúkabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoó de íba kutta kuñuror dol de yián, Ruáingga koumor honó bagi, honó fathi táito no dibó de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, e RSO hoó de íbaye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Ruáingga koumor cókti, Ruáingga koumoré de asé borbadir mazé loi aiccé de, Ruáingga koumor mozulum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de gór sára, e RSO hoó de íbaye, yián honódin e RSA ye no foráibo. Ar e RSO hoó de íba endilla bekufó no de ki, ítara zibá Bangladecor mazé boithók goijjé, Yurufor lidar loi de RSO loiyóre boithók goijjé, boithókor mazé boiyóre de asé báippe de ki ítara, añára de asé Islami Mahazor de Nobi Husonor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ói eçé aibó, añára cúndor gorí Mog bagi añárar manne koráte marai faijjum, yián tháijje. E RSA endilla bekufó no. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di felaibó de. Honódin no honókkan dec loi miting bowa forók, no honó dol loi miting bowa forók, ze honó gurufottú, ínor ekkán kaida edde kanun asé. Eçé zimmadar no za. Zodi zimmadar éilla mitingor mazé dhaikké de, eçé zodi mein ARSA r yátoba ze honó dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. Ín óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dhákattu zaiyóre nisor dhákattu búl gorí há, yíaye de asé éilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi eçé éilla mitingot giyé de óite gile, ze honó mitingor mazé, ze honó dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dhahaiyé de óite gile, uggúa ítarar kabel elómdar uggúa pablik di feçá de. Íbaye ítara zeilla hoibó, éilla mutafek eçé hotá hoóiyoré aibó de, habosor lekíyoré ziyán loi zaiyé, yían mutafek hoóiyoré aiyé de. Yár baáre honó hotá nohoibó. Eçé mein zimmadar honódin nozaibó. Bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yíayo ARSA tuáñra táijjila de, ARSA ye zaibó, ARSA zimmadar fúrai di faijjum. Zeilla niki Nobi Husonor, yare zimmadar Nobi Husonor gail gorí di faijjó. Endilla de asé, Islami Mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore de asé dóra di faijjó. Tuáñra de asé beci kamiyab óiyo bóli tháijjo, kintu nakamiyab hon mazé, honódin no fóraibó, fura koume óite fura ARSA ye tuáñrare honódin no búlibo. Tuáñra katel de yián. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulúm goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjo, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosól zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahañitor group, ibá zodi golot dóri gile tuáñra kaferor fuain. Itará Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de noó. Itará Ruáingga koumor dol fúraibálla de Bormar military-re diya foille fisóttu dibo, Mog bagire diya foille dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de ibá. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onorá zodi mori zoór goi de óite gile, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan no fót de óite gileyó, RSO hoó de ibár mazé góliyoré Arkan loibolla toiyar no óiba. Ibá zodi góille de óite gile, jahannamor gañrar mazé góille de yián mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor guruf ibá. Aziya añárar dhuañ, añárar bol. ARA de Islami Mahaz hoó de ibá, ibáre ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin itará loiye, Mog bagir áta itaráre ekkuare dóngco goráiye. Yián ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulumma goijjé, yián honódin foráibo? Tuáñra itarare boithókot dahór de. Háir dua goijjó mor bái, yián goloti óile maf gorí diba, yián óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honódin no foráiba, honódin sáat no diba. RSO kuñuror guruf zibá niki asé ibár mazé. Añára duwá gurufore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiyé de. Islami Mahazor de Nobi Husonor gurufore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí fura koumor muúntu report dil, video aijjó gurufot duñrer. RSO ye Allahu Akbar hoói hoói giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladec aágil goi de yián. Íba ye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla e hálotor mazé nái hísafe Allah íbare hefazot gorouk, endilla Islami Mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onorá dua goríba de.